Ni bula vinaka tale na luve ni Kalou. Au vakavinavinaka vakalevu vei talatala soqosoqo lotu era masera tu ena vosa ni veikidavaki sa tau vei keda, eda vakadeitaki kina ni da vakarorogoca na vosa ni Kalou. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena vuku ni nona vakatara meu mai duri tale ena matamuni, meu wasea tiko yani na vosa ni Kalou. Au okata me dua na ka dokai, ka dua na ka e humbling vei au, meu rawa ni mai tiko tale ena vatavata tabu tale oqo, meda veitalanoataka na vosa ni Kalou. Au kila ni da sa vakacegu tiko ena noda vakarorogo tiko mai oqo ena vosa ni veikidavaki sa tau oti. Au kerekere ga vei kemuni na veiwekani lomani, ke rawa vei kemuni me lolou na ulumuni, au veitataunaki au vua na Kalou. Kemuni saka na noqu Kalou, nomuni vosa sa vakarau saka oqo, Turaga, me keimami na veitalanoataka, kau na tiko ena vatavata au na dolea kina na nomuni vosa. Turaga, au na gadreva na nomuni Yalo Tabu me vaka sa kerei oti. Au tusanaka tale na noqu gagadre vakadua vei kemuni, baleta ni ko ni sa kauti ira mai na luvemuni mera na vakarorogo, ena gadrevi mo ni na vosa ga. Turaga, na veika kece au na tukuna au kerea me mamau na lomamuni, ni sa tukuni kece na ka o ni vinakata me keimami rogoca. Oqo na noqu masu ni kerekere kei na vakavinavinaka niu sa rawata, ena yaca talei ko ni dau rogoca kina na noqu masu, ko Jisu na isoro, noqu iVakabula dina duadua ga. Emeni. Sa vinaka. Noda ulutaga ni rogo vunau e kaya toka vaka oqo na vakadewa vavalagi, The Master Builder. The Master Builder. Au kila ni ratou sa na biuta cake tiko na cauravou e dakuqu na ulutaga qoka, The Master Builder. Ni ko rogoca na ulutaga oqo, Master Builder, e sa na matata vei iko ni da na veitalanoataka nikua e dua na dautara vale. Au tukuna tale, eda na veitalanoataka nikua e dua na dautara vale. Baleta niu sa lesuva oti mai na noda lesoni ni sigalevu nikua, au sa raica oti sara tiko na kena icavacava, au na via vociga ga vakalailai vaka oqo. Na ulutaga oqo, turaga kei na marama, na Master Builder, ni ko biuta ena teveli ni dina, o koya e kena imatai tiko. Na vuna au kaya kina ni kena imatai, baleta ni da raica na ka e vola sobu o Pita ena karua ni Pita na wase e 1, o ni na raica ni vaka tiko na ikabakaba na bula vakalotu. Tukuna o Pita, ni sa tiko na vakabauta, then add virtue. E vaka tiko na ikabakaba na bula vakalotu. Baleta ni vaka tiko na ikabakaba na bula vakalotu, o ni na kila ni tiko na first step. Sa qai tiko na karua, na kena ikatolu, na kena ikava, me yacova na noda sa yaco sara ki na dela ni kabakaba e cake. Na vanua ko e vinakati tiko meda yacova kece. Baleta ni vaka tiko na kabakaba na bula vakalotu, turaga kei na marama, eda kila ni sega ni dua na tamata ena rawa ni yaco rawa ena dela ni kabakaba se na icavacava ni kabakaba kevaka e sega ni taura na first step. Baleta ni vaka tiko ya, eda na kila ni first step is the important step. Na imatai ni cavuikalawa se na kena yavu. Baleta na vo ni kabakaba e tara cake ena dela ni imatai ni step. Na noda ulutaga nikua, The Master Builder, ena loma ni bai ni dina, o koya na imatai ni step, na imatai ni kabakaba me taura e dua na tamata. Baleta ni imatai tiko ni kabakaba, turaga kei na marama, o koya e bibi. E tiko na dina ni Siga Tabu, sa tiko na dina ni Vunau e 10, sa tiko na dina ni tiko bulabula, tiko na dina ni kosipeli, sa tiko na dina ni parofisai, vuqa tu na dina e tu na iVola Tabu. Ia o ira kece na dina oqo, turaga kei na marama, era waraka kece tu na utona, sa i koya oya na nona cakacaka na Master Builder. Ena sega ni rawa ni cakacaka vei keda na kaukauwa e tiko ena noda talairawarawa ki na Siga Tabu se ki na ivunau, kevaka e sega ni se cakava taumada vei keda na Kalou na cakacaka ni Master Builder. Baleta ni vaka tiko oya, eda kila ni o ira kece na dina oqo era vakaraica ka ra waraka kece tiko na cakacaka ni master builder me caka rawa vei keda na tamata. Oqo na vuna au tukuna kina ni master builder e dua na tukutuku bibi baleta o koya na first step vei ira kece. Eda na qai lai raica na ka au tukuna tiko ni sa na cava na noda rogo vunau ena Siga Tabu vinaka nikua. Meu tukuna tale na noda ulutaga, the master builder, na daunitaravale. Na noda tukutuku nikua e yavutaki mai ena Sakaraia na wase 6, tikina e 12 kei na tikina e 13. Kevaka e tiko oqori na nomu Vola Tabu se tiko volekati iko, au kerekere ni taura mai na nomuni Vola Tabu, baleta ena matata sara na nomuni vakamuria kei na cakacaka ni Yalo Tabu ena lomamuni, ena nomuni wilika tiko na veitiki ni Vola Tabu kece ena wasei yani ena noda rogo vunau qoka. Kevaka tiko nomuni Vola Tabu, kerekere lako vata kei au ki na Sakaraia na wase 6, tikina e 12 kei na tikina e 13. E yavutaki tiko mai ke na noda tukutuku taucoko ni Siga Tabu nikua, na siga levu, vosoti au, na rogo vunau, the master builder, ena ulutaga ni master builder. Kevaka ko sa kunea na Sakaraia na wase 6, tikina e 12, au na wilika vei keda, ni rogoca. Sa kaya vua, sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa. Tukuni tiko oqo e dua na character e vakatokai tiko na yacana me ko Jiova. Au tukuna tale ni tekivu na noda wiliwili, e tukuni tiko mai e dua na character e vakatokai tiko ena yaca oqo, Jiova. Eda sega ni vulagi ena yaca oqo ni da kila tu vakavinaka ni qo na Kalou. Na imatai ni character eda sotava ena gauna da wilika kina na tikina e 12, eda sotava na Kalou. Sa qai tomani sobu na ivakamacala, rogoca na ka e tukuna, sa qai vosa na Kalou, qai kaya vakaoqo na Kalou, raica na tamata na yacana na coke. Sa tukuni oti mai na Kalou, sa qai dusi keda na Kalou ki vua e dua e vakatokai tiko na yacana me coke. Na vakadewa vakavalagi, the branch. Ni da raica na Sakaraia na wase 6, tikina e 12, na Kalou e laveta mai vei keda e rua na character. Na Kalou, na kena ikarua e vakatokai tiko na yacana me coke. Baleta ni laveti koya mai na Kalou, eda kila ni bibi tiko ena veitalanoa ni Sakaraia na wase 6 na yaca oqo, coke, the branch. Ena vinaka meda kila se o cei mada oqo e vakatokai tiko vua na yaca oqo, na coke. E dua na clue e solia na Kalou me baleta na identity nei koya na coke koya e tiko oqo, the branch. E tukuna vaqo na Kalou, au sa wilika oti, au na wilika tale, e kaya vaqo na Kalou, raica na tamata na yacana na coke. Matai ni clue e soli vei keda me baleta na identity ni coke, the branch, e tukuni tiko oqo ni o koya e tamata. Eda kila kina ni o koya na coke oqo, o koya e dua na tamata. E dua tale na clue e solia kina na Kalou, o na raica vakaoqo, ni rogoca. Ke tiko oqori na nomu iVola Tabu, o na raica na yaca qoka, coke, e matanivola lelevu kece tiko na matanivola e vakayagataki ena yacana. Au tukuna tale, na vosa oqo se na yaca oqo coke, e matanivola lelevu kece tiko. Ni ko raica na vakadewa vavalagi, the branch, e matanivola levu kece tiko. Ni ko toboka oya, o na kila ni duatani se matalia tiko na tamata oqo. Baleta tiko ni volai tiko vaka oya na yacana. Qo na vuna turaga kei na marama, vosoti au sara. Qo na vuna turaga kei na marama, e duatani kina na tamata oqo. O keda na tamata, ni volai sobu na yacada, e dau matanivola levu ga na matai ni matanivola ni yacada. O yau na yacaqu o Timoci, e matanivola levu na ta. Na vo ni matanivola ni yacaqu, e matanivola lalai. O keda kece na tamata ena iVola Tabu, na yaca i Mosese, na yaca i Paula, o ira na tamata qaqa ena iVola Tabu, na yacadra e matanivola levu tiko ga na matai ni matanivola ni yacadra. Ia o koya na tamata oqo, koya e vakatokai tiko na yacana me coke, e duatani, baleta na iVola Tabu e cakava me matanivola lelevu kece na matanivola ni yacana. Ni rogoca. Na ivakamacala au na solia qoka, o ni na sega ni kunea ena vakadewa vakaviti, ko ni na kunea ena vakadewa vakavalagi. Ena tikina e 13, o ni na raica kina na vakadewa vakavalagi na King James, Na yaca qoka, the Lord of Hosts. Na gauna o raica kina na Lord of Hosts ena vakadewa vakavalagi, o na raica ni matanivola levu kece tu na Lord. Ni ko raica na Jeremaia na wase e 1, vawilika sobu na tikina e 6 ena vakadewa vavalagi, o na raica na vosa oqo, God, matanivola levu kece. Tikina e 9, na Lord, matanivola levu kece. Ni ko raica vaka oya, o na kila na iVola Tabu e dau vola na yaca ni Kalou me matanivola lelevu kece. E sega ni dau volai vaya na yaca ni tamata. Na yaca duadua ga ni Kalou e dau matanivola levu. Ia eda sa raica tiko oqo ni o koya na tamata, vakatokai tiko na yacana me Coke, e matanivola levu tale tiko ga na yacana. Ni ko raica ya, eda kila na vu ni nona vola vaka oya na Kalou na yacana na Coke qoka, baleta ni o koya na Coke e Kalou tale tiko ga o koya. Oya na vuna e capital letters kece kina na yacana. Niu soqona na ivakamacala, o koya na Coke e talanoataki tiko oqo sa vakaraitaki vei keda ni o koya e tamata, ka e Kalou tale ga o koya. Ni ko raica na identifying markers oya, e sega ni dusi tale vei dua na ivakamacala me baleti koya na Coke oqo ena Sakaraia na wase 6. E dusi duadua ga vei Jisu. Baleta o Jisu duadua ga ena iVola Tabu taucoko, turaga kei na marama, o koya e Kalou ka tamata tale ga. Ni ko sa taura rawa na ivakamacala ya, o na kila na Sakaraia na wase 6 tikina e 12, e tukuni Jisu tiko vei keda. Na cava sa qai tukuni me baleti Jisu? Qo ni rogoca, meu kuria na tikina e 12. A sa kaya vua, sa kaya vaka oqo ko Jiova ni lewe vuqa, raica na tamata na yacana na Coke, ko keda sa kila tiko oqo ni ko Jisu, ia ena tubu mai ko koya mai na nona yasana. Na laini ka tarava e tukuni vaqo ni o koya na qai tubu cake mai na nona yasana. Na cava sa qai cakava o koya? Qo ni rogoca, e bibi qo, nanuma tiko noda ulutaga na master builder. Rogoca na ka e qai cakava o Jisu ena otioti ni laini ni tikina e 12, ena tara na vale i Jiova ko koya. Talanoataki tiko mai qo na Luve ni Kalou ko Jisu Karisito. Baleta ni Kalou ka tamata qai tukuni vaqo, o koya na nona itavi me mai tara na vale i Jiova. Turaga kei na marama, vei dua na Jiu ko e bula tiko ena gauna ni Sakaraia, ka se bera na Veiyalayalati Vou, ena gauna e mai wilika kina o koya na tikina ni Vola Tabu tou sa qai wilika oti ga oqo, na tamata ya e sa na kila ni dua na siga ena mai lia tamata na Kalou. Baleta ena wilika i ke ni talanoataki tiko na Kalou ni na mai tubu cake. Na Kalou, turaga kei na marama, o koya e sega ni rawa ni tubu cake, baleta na Kalou, he's always complete at every moment in time. Ni dua na ka e tubu cake, e vakaraitaka tiko ni se bera ni complete, e tubu cake tiko me lai complete. Na Kalou, koya e sega ni dau tubu cake, baleta o koya, he is always complete. E dau taucoko tu ga na ituvaki ni Kalou. Na ka duadua ga e dau tubu cake, na ka buli, ka wili kina o keda na tamata. Na kena tukuni tiko oqo ena Sakaraia na wase 6, ni Kalou ena mai tubu cake, sa na kila e dua ko wilika na tiki ni Vola Tabu oqo, ni sa tusanaki tiko i ke, ni dua na siga, na Kalou ko Jiova ena mai tamata, ka ena mai bula vata kei keda, ka ena tubu cake me vaka e dua na tamata. Na cava me cakava o koya? Na nona itavi ena vuravura oqo, me tara ena vuravura oqo na vale ni Kalou. Niu soqona, according to our text, na itavi e talai mai kina na Luve ni Kalou ki na vuravura oqo e dua ga. What is that? Me tara ena vuravura oqo na vale ni Kalou. Na nona vinakata na Kalou na Tamana me vakadeitaki ki vei keda ni o Luvena e nona itavi tiko na tara ena vuravura oqo na vale ni Kalou, e tokaruataka tale na Kalou ena tikina e 13. Me wilika, rogoca. Tikina e 13. Io, ena tara ko koya na vale i Jiova. E nakita na Kalou me tukuna vakarua ni inaki ni nona talai mai na Luvena me tara ena vuravura oqo na vale ni Kalou. Na vuna e tukuna kina vakarua na Kalou na Tamana, baleta ni vinakata o koya o keda kece na tamata eda qaravi Kalou, meda kila ni dua ga na mission nei Jisu. Na cava oya? Me tara ena vuravura oqo na vale ni Kalou. Raica, na Joni na wase 5, O na wilika i kea ni tukuna o Jisu, na iVola Tabu taucoko oqo e tukuni au tiko. Kevaka na iVola Tabu taucoko e tukuni Jisu tiko, ka eda kila oqo na mission nei Jisu me mai tara na vale ni Kalou ena vuravura oqo, eda na rawa ni ciqoma kina na iVola Tabu taucoko e talanoataka tiko vei keda e dua na master builder. Na iVola Tabu taucoko e talanoataka tiko vei keda e dua na master builder, koya e nona itavi ena vuravura oqo me tarai kina na vale ni Kalou. Ni rogoca sara vakavinaka na veiwekani lomani, na Kalou na Tamana, o koya e tusanaka tu ena matana levu vei keda kece ni ko Jisu, koya a susu mai Nasareci, o koya na master builder, koya na mai tara na vale ni Kalou. E tusanaki vaka oqo. Eda kila kece tu ni o Jisu Karisito ena gauna me bula kina vakatamata, a tubu cake o koya ena vuvale, ena loma ni vuvale nei Josefa kei Meri. Eda kila kece tiko ni o Josefa, na nona cakacaka se na cakacaka e kilai tani kina o koya kei na nona matavuvale ni o ratou matai, carpenter. E nakita na Kalou o Jisu me mai sucu ena loma ni vuvale oya, me rawa ni trade tale ga nei Jisu na dau ni tara vale. Na cava na vuna? Me tukuna vei koya e vakarorogo tiko na daligana vakayalo, ni sa raica tiko na cakacaka mana e cakava o Jisu kei na veivakabulai e cakava o Jisu, qai raica koya ni cauravou oqo e nona trade na dau tara vale, sa rawa ni kauta lesu tale na vakanananu ni tamata oya, koya e sarava kece tiko na bula nei Jisu. Sa tu oqo na master builder, koya e tusanaka tiko vei keda na vola nei Sakaraia. Ni rogoca na veiwekani lomani, kila na Kalou sa rui vuku, e? O Jisu, ena gauna me sucu, na Luve ni Kalou, ena gauna me sucu kina vakatamata ena vuravura oqo, ni ko wilika na Luke na wase e 2, o na raica ni o koya e tubu cake ena kila ka kei na vuku. Na Kalou e sega ni dau tubu cake ena kila ka kei na vuku, baleta na Kalou e tu taucoko vua na vuku kei na kila ka. Na nona tukuna na Luke na wase e 2 ni o Jisu e tubu cake ena vuku kei na kila ka, e tukuna vei keda, ena gauna sa mai tamata kina na Kalou, e vakalalai koya na Kalou ena vuku kei na kila ka. Sa qai vakavulici tale vei koya ena gauna e tubu cake tiko kina mai vei tinana kei tamana, vakauasivi ena nona wilika tiko na iVola Tabu. O Jisu ena gauna e tubu cake tiko kina, o koya sa qai vakavulica tale o koya ni nona mission me mai tara na vale ni Kalou ena vuravura oqo. Sa qai vakatara na Kalou na Tamana me tubu cake o Jisu ena dua na vale e nodratou trade na carpentry. Baleta me vulica kina o Jisu na bibi ni nona cakacaka ko e talai mai kina me tara na vale ni Kalou ena vuravura oqo. Kila o Jisu baleta ni carpenter, ni nona trade na carpenter, na ka eda kila oqo, ira na dau tara vale, kevaka e cala e dua na measurement lailai, ena cala na ka kece. Me rawa ni donu, me tara vakavinaka e dua na vale, everything, every measurement has to be perfect. Na nona tubu cake o Jisu ena dua na matavuvale e nodratou trade na carpentry, e sa vulica kina o Jisu me rawa ni tara e dua na vale vakayago, everything has to be perfect. Ka ena lesoni oya sa vakavulici koya tiko kina na Kalou na Tamana, ni nomu itavi na luvequ, na nomu lai tarai ena vuravura oqori na nodaru vale, everything has to be perfect. Mai na nomu bula, mai na nomu se gone, me yacova na nomu qase, everything has to be perfect. O Jisu, turaga kei na marama, o koya na master builder, koya e talanoataki tiko oqo vei keda ena Sakaraia na wase e 6, tikina e 12 kei na tikina e 13. Na cava na nona itavi, se na cava na nona mission e talai mai kina ki na vuravura oqo daru tiko kina? Koya e talai mai ki na vuravura oqo me tara eke na vale ni Kalou. Ni rogoci au sara vakavinaka. Na nona talai mai na Luve ni Kalou ki na vuravura oqo me tara ena vuravura oqo na vale ni Kalou, sa tukuna tiko vei keda ni sega ni tiko ena vuravura oqo na vale ni Kalou. Kevaka a tiko ena vuravura oqo na vale ni Kalou, a sega ni yaga, a sega ni vakatarai se sega ni yaga vua na Luve ni Kalou me lako mai me mai tara ena vuravura oqo na nona vale. The fact that Jesus was sent to this earth, Na nona talai mai na Luve ni Kalou ki na vuravura oqo me tara na vale ni Kalou, sa vakaraitaka tiko vei keda ni vuravura oqo e sega tiko kina na vale ni Kalou. Kila na ka au sa qai tukuna oqo, ni sega tiko ena vuravura oqo na vale ni Kalou, e tusanaka tu mai ena matana levu na Kalou, ka rawa mada ga vua e dua na gone lailai me kila. Kila na gauna e sucu kina na noda iVakabula, ni ko raica na Luke na wase 2 tikina e 7, ena vakadewa vakavalagi, e tukuni vaqo, "There was no room found for them in the inn." Na gauna mai sucu kina na Kalou ena vuravura oqo, e tukuni ni sega ni dua na vale e kune ena nona koro mada ga me vakavaletaki kina o koya ena nona sucu. Kila qai ka vakaciriloloma oqo. E tukuni ni o ratou na vuvale nei Jisu, ena gauna e vakarau mai sucu kina na iVakabula, o ratou lai vaqara e dua na rumu ena motel, ena bure, ena inn. Kila mai Peceliema ena gauna oya, e tiko e rua na mataqali vale. Dua, na vale ko e tiko kina na matavuvale. Na kena ikarua, na vale e tiko kina o ira na vulagi ko e vakatokai tiko oqo me bure. Na bure, turaga kei na marama, oqo na vale ni vulagi. E sega ni vale ni nona na taukei i Peceliema. Ia na noda iVakabula, ena nona lako mada ga yani ki na vale ni vulagi me lai vakacegu kina, there was no place found for him. Oya e vakaraitaka vei keda ni o Peceliema e rawa cake vua me vakavaletaka na vulagi, na Kalou e sega ni rawa ni vakavaletaki kina. Na nona sucu na Luve ni Kalou ena vale ni manumanu, oya sa tukuna tiko na Kalou ki vei keda, sega tiko i ke na noqu vale. And through that lesson, the father was teaching his son, luvequ, nanuma tiko, nomu tubu cake i vuravura, sega tiko i keri na nodaru vale. Kila tukuna na Luke na wase e 9, tikina e 28, tukuna vaqo o Jisu, o ira na fokise e tiko na qara era vakatoka me nodra vale. O ira na manumanu vuka e tiko na nodra sova era vakatoka me nodra vale. Qai tukuna vaqo o Jisu, ia na Luve ni tamata sa sega na nona tikina me vakadavora kina na uluna. Manumanu e vavale cake na vuravura oqo. Na Kalou a sega na nona vale ke. Kila o Jisu ni ko vakamuria na nona bula, iko wilika na Luke na wase e 21, tikina e 37 kei na 38, mo wilika vei keda, ni rogoca. Rogoca oqo na vanua e dau moce kina na Luve ni Kalou. Luke na wase 21 kei na tikina e 37 e tukuni vaka oqo: A sa vakatavuvuli tiko ko Jisu ena vale ni soro ena siga, ia ni sa bogi, sa lako yani ka moce ena ulunivanua sa vakayacani kina na veiolive. Kila o Jisu ena nona bula ena vuravura oqo, sega na nona vale. Koya e moce tu ga ena dua na ulunivanua. Na lesoni ya, turaga kei na marama, e dusia tiko vei keda, this world e sega ni solia tiko vua na Kalou e dua na vanua me mai vakaitikotiko kina. Tukuna na Joni na wase e 1 tikina e 10: A sa tiko e vuravura, sa i koya sa caka kina na vuravura, era sa sega ni vakabauti koya na kai vuravura. Tikina e 11 qai tukuni vaqo: A sa lako mai vei ira na kai nona, era sa sega ni vakabauti koya na kai nona. Na vakadewa vavalagi e talei, they did not receive him. Na gauna e lako mai kina na Kalou ki na vuravura oqo, na vuravura oqo a sega ni ciqomi koya. Oya, turaga kei na marama, e talanoataka tiko vei keda na Kalou ni vuravura oqo e sega tiko kina e dua na vale me rawa ni vakatoka na Kalou me nona itikotiko. It was for that reason e tala kina na Kalou na Tamana na Luvena ki na vuravura oqo me tara e ke na nodrau vale. The master builder. Eda raica tiko oqo, ni da raica tiko mada ga vakacaca na ka e talanoataka na Kalou ena bula nei Jisu, ni Kalou e sega tiko na nona itikotiko ena vuravura oqo. Ia kila, ni da raica na iVola Tabu, a sega ni dau vaka tu oya mai na iVakatekivu. Na Vakatekivu na wase e 1 tikina e 26, eda wilika ni a buli na tamata me itovo ka veiucui kei na Kalou. Baleta ni buli na tamata me tovo ka veiucui kei na Kalou, rau tiko vata o rau. They were meant to be together. Ni ko raica na vakamacala ena Vakatekivu na wase 3 kei na Vakatekivu na wase 4 ena vadewa vavalagi, o na kunea na presence ni Kalou e dau kune tiko ga ena loma ni were ko Iteni, ko e tiko kina na nodrau vale o Atama kei Ivi. Ni da raica na iyaloyalo ya, turaga kei na marama, mai na iVakatekivu a nakita na Kalou me tiko vata na tamata kei na Kalou. A tiko kina na nona itikotiko na Kalou ena vuravura oqo. Ia eda kila na italanoa ena Vakatekivu na wase 3, ni rau a talaidredre o rau na vuda ena nodrau kania na vunikau a kaya na Kalou me rau kakua ni kania. Na gauna rau sa valavala ca kina o rau na vuda ena nodrau talaidredre ki na ivakaro ni Kalou, sa yaco oqo ena Aisea 59 tikina e 2, ni sa nomudou caka cala ga sa tawasei kemudou mai vua na Kalou. Na ivalavala ca ni vuda, turaga kei na marama, oqo na ka a tawasea na Kalou mai vei keda na tamata. Oqo na ka a na ivalavala ca, turaga kei na marama, oqo na ka a cakava me sega ni dua na tikina ni Kalou ena vuravura oqo. Ka ni da vakamuria sobu na bula ni tamata, sa qai tukuni vaka oqo, ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Baleta ni sa ivalavala ca na tamata kece ga, turaga kei na marama, sa basika e dua na tawase vua na tamata kei na Kalou. Ni qai rai mai na Kalou ki vua na tamata kei na vuravura oqo, sa sega ni kunea na Kalou e dua na tikina vua me mai tiko kina. Baleta tiko na ivalavala ca ko e kauta mai na veitawasei. Turaga kei na marama, ni da raica na noda bula, e? Ni da raica na noda bula, e kune tu kina na mosi kei na rarawa kei na oca ena veisiga. E basika mai oya, turaga kei na marama, baleta tiko na mate. Sa tiko na mate ena vuravura oqo, ka yaco kina na tauvimate, yaco kina na oca, musuki koso na bula. E baleta tiko ni tiko ena vuravura oqo na mate. Na mate oqo a vu mai ena vuku ni valavala ca nei Atama kei Ivi, ko e kauta mai na veitawasei, sa sega ni rawa ni lako mai kina na Kalou ki na vuravura oqo. Ia eda kila ni Kalou e tala na Luvena ki na vuravura oqo me tara na nona vale me rawa vua me tiko i ke. Ni rogoca, na nona mai tiko na Kalou, na veivanua kece e dau kune kina na Kalou, e tukuna na Same 36 tikina e 9, "For with thee is the fountain of life." E tiko vei kemuni na Kalou na vurevure ni bula. Na nona sa vinakata na Kalou me mai tiko vata kei keda, sa kena ibalebale oya ni sa na lako mai vei keda na bula. Baleta ni vu ni noda rarawa, na vu ni noda mosi, na vu ni noda oca na veisiga, ni tiko na mate ena vuku ni valavala ca, eda kila na nona mai tiko na Kalou ena vuravura oqo, na nona sa via mai tiko vata kei keda, sa vakaraitaka tiko ni sa na lako mai na bula, sa na lako mai na marau, sa na lako mai na vakacegu. Oqo na vuna, turaga kei na marama, o ira na parofita era tagica ka mosita na gauna dau tukuni kina ni yaca ni Kalou Imanueli. Na cava na vuna? Because that name promises to all men, God is going to come and be with us. God with us. E vakaraitaka na mosi kei na rarawa kei na oca eda sotava na veisiga, na veibiu ena vuku ni mate, ena mai oti baleta na Kalou will come and be with us. Na gauna e tukuna kina na Kalou vei Mosese ena Lako Yani na wase e 25, tikina e 8. Ia me ra cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko ena kedra maliwa. Na nona tukuna ya na Kalou vei ira na tamata era kila tu na lesoni qoka, sa dua na ka na nodra marau kei na nodra lagasere, ni sa vinakata na Kalou me lako mai me mai tiko vata kei keda. Baleta, because this spells the life of man. Na nona lako mai ka mai tiko vata kei keda sa ivakaraitaki ka na vakavotukana ni na yaco mai na bula ki vei keda. Kila, turaga kei na marama, eda marau vakalevu. Dina ni sa mai yaco na tawase, dina ni sega ni dua na tikina e kune vua na Kalou ena vuravura oqo. He did not give up hope. Rau veitalanoa vakaveitamani, sa tukuna koya vua na luvena, mo na siro i vuravura, luvequ, me lai tara e kea e dua na vale me noqu, me rawa niu lai tiko kina na kedra maliwa na tamata. Na nona parofisai ni nona lako mai o Jisu, turaga kei na marama, me tara na vale ni Kalou, oqo e dua na hope levu vei keda. Ni rogoca. Na tikina au sa wilika oti, na Lako Yani na wase 25 tikina e 8, ko e tukuna kina vaqo na Kalou: Ia me ra tara e dua na vale tabu me noqu, meu tiko kina ena kedra maliwa. E tukuna vei keda ni Kalou ena sega ni rawa ni mai tiko kevaka e sega ni dua na nona vale. Na vosa vakaviti e vakayagataki oqo, meu tiko kina ena kedra maliwa. Oya e vakaraitaka vei keda ni gadrevi tiko e dua na vale me nona na Kalou me rawa kina vua me mai tiko. Na Kalou ena sega ni rawa ni tiko ena dua na vanua kevaka e sega kina na nona vale. Ni ko raica toka vaka oya, o na kila na mission nei Jisu sa rui bibi. Baleta kevaka e sega ni tara rawa o Jisu e dua na vale ni Kalou ena vuravura oqo, e sega ni rawa vua na Kalou me na mai tiko, baleta o koya na dau gadreva tiko e dua na vale me rawa ni mai tiko vata kei keda. Oqo na vuna sa rui bibi kina na nona itavi na Gone Turaga o Jisu Karisito ena nona talai mai me mai lia tamata. Kila, ena iVola Tabu e levu tu na ka e vakatokai me vale ni Kalou. Ena vola ni Lako Yani e tara o Mosese e dua na vale laca ka e vakatokai me vale ni Kalou. Ena iMatai ni Tui e tara kina o Solomoni e dua na vale tudei ka e vakatokai me vale ni Kalou. Ena vola i Esera e tara kina o Serupepeli e dua na vale ka e vakatokai me vale ni Kalou. Ena Veiyalayalati Vou a mai tomana ka vakatorocaketaka na vale oya o Eroti. O ira kece oqo era vakatokai tu me vale ni Kalou. Ni kau mai ki na nodaru gauna nikua, o keda eda dau vakatoka tiko me vale ni Kalou na vale ni lotu se na vale ni sokalou. O ira kece oqo era vale tiko ni Kalou. Nodatou itukutuku e tukuna tiko vaqo ni o Jisu e talai mai ki na vuravura oqo me mai tara eke na vale ni Kalou. Au taro kina, o ira kece na vale ni lotu oqo mai na Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou, vaka kina na vale ni lotu ko e tiko oqo ena noda vuravura, vaka kina na noda vanua vinaka oqo Viti, sa o koya beka oqo na vale e talai mai kina o Jisu me mai tara? Na Kalou e sauma ga vei keda ena Cakacaka na wase e 17. Kevaka e tiko na nomu iVola Tabu, kerekere lako vata kei au ki na Cakacaka na wase e 17, tikina e 24. Ni rogoca oqo na ka e tukuna na Kalou ni nona vale. Na ka e tukuna na Kalou me baleta na vakamacala ni nona vale. Ni rogoca, tikina e 24. A Kalou ka buli vuravura kei na ka kece ga sa tu kina, sa Turaga ga ko koya mai lomalagi kei vuravura. A sa sega ni tiko ena veivale ni soro sa caka ena liga. Na Kalou sara ga vakai koya, turaga kei na marama, o koya e tukuna i ke vei keda ni o koya e sega ni dau tiko ena dua na vale e tara na liga ni tamata. Ni rogoca? E sega ni vale ni Kalou na vale e tara na liga ni tamata. Kevaka oya na ka e tukuna na Kalou, sa na dei vei keda na vale kece ko a tukuna mai cake, na vale ni soro ko e tara o Mosese, na vale ni Kalou ko e mai tara o Solomoni, na vale ni Kalou a mai tara o Serupepeli, na vale ni Kalou a mai tara o Eroti. O ira kece oqo era sega ni rawa ni vale ni Kalou, baleta na Kalou e sega ni dau tiko ena vale e tara na liga, ka o ira kece na vale ni lotu oya a tara na liga ni tamata. Kevaka e dei tiko vei iko na vakamacala ni Kalou ena Cakacaka na wase e 17, ni o koya e sega ni dau tiko ena dua na vale e tara na liga ni tamata, sa dei kina vei keda na veivale ni lotu kei na veivale ni sokalou e tiko oqo vata kei keda. Oqori e sega ni vale e kaya tiko na Kalou ni na mai tiko kina. Sega ni noqu vakasama oqo, turaga kei na marama, oqo na vosa ni Kalou. Eda kila kece tu na vale ni lotu kece tu oqo eda tara o keda na tamata. Se cava na kena lagilagi na vale ni lotu eda tara, se cava na kena sau levu, se cava na kena rairai vinaka, se na kena ka levu kei na kena vakaitamera, e dei tiko ga na ka e tukuna na Kalou. O koya e sega ni dau tiko ena vale e tara na liga ni tamata. Ni ko taura rawa na dina ni vosa ni Kalou, turaga kei na marama, vakabibi vei keda na taukei, ena sega ni dodonu vei keda na taukei meda vakararavi tiko ki na vale ni lotu me vakabulai keda ena gauna ni cagilaba. Levu na gauna ni sa dau yaco na cagilaba, yaco na waluvu, eda sa dau dro ki na vale ni lotu, Ni da nanuma tiko ka eda vakararavi tiko ni vale ni lotu, ena loma ni vale ni lotu oqo eda na vakabulai kina, baleta oqo na vale e tiko kina na Kalou. Ia na Kalou e tukuna tiko, koya e sega ni dau tiko ena vale e tara na liga ni tamata. Kena ibalebale na luve ni Kalou, na vale ni lotu, ni ko dro kina mo vakasaqara na Kalou, nanuma tiko, koya e sega ni dau tiko ena vale e tara na liga ni tamata. Me talaraki laivi kina mai vei keda na noda dau vakanuinui kei na noda dau vakararavi ki na vale ni lotu. Na Kalou sa vakaraitaka vei keda ni o koya e sega ni dau tiko ena vale e tara na liga ni tamata. Ia kevaka na Kalou e sega ni dau tiko kina, e vei na vanua e dau tiko kina na Kalou? Ni datou sa kunea oya, tou sa kila na vale a talai mai kina o Jisu me mai tara. Na cava mada oqo na vale ni Kalou vakaivolatabu? Ni ko raica na iVolatabu, turaga kei na marama, e rua tiko na vale ni Kalou. Na kena imatai ko na kunea ena imatai ni Timoci na wase e 3 tikina e 15. E tukuna vaka oqo na Yalo Tabu: Ia kevaka kau sa dede, mo kila na ivalavala sa kilikili kei ira na tamata ena vale ni Kalou, sa i koya oqori na soqosoqo lewe ni lotu ni Kalou bula, na yavu kei na duru ni vakavuvuli dina. Na Kalou sara ga vakataki koya e tukuna ni o koya e nona vale tiko na soqosoqo lotu. Ni rogoca. Ni wilika vaka oya, keda kece na lotu vaKarisito eda vakarorogo tiko mai qoka, kei kemuni o ni na vakarorogo ni oti na rogo vunau oqo, eda na marau baleta ni da kila ni o keda na lotu vaKarisito eda lewena kece tiko e dua na soqosoqo lotu. Ia ni rogoca vakavinaka, na vale ni Kalou se na nona soqosoqo lotu ko e tukuna tiko na Kalou. Na vale ni Kalou oqori na soqosoqo lewe ni lotu, na yavu kei na duru ni vakavuvuli dina. Na soqosoqo lotu ni Kalou sa i koya oya na nona vale, na soqosoqo lotu ga e yavutaki ena vakavuvuli dina. Na cava na vakavuvuli dina? Joni 17:17, sa ka dina na nomuni vosa. O na kila kina, turaga kei na marama, na vale ni Kalou sa i koya oya na soqosoqo lotu e yavutaki duadua ka kecekece ga ena vosa ni Kalou. Ni ko rogoca na ivakamacala e kau mai na imatai ni Timoci na wase e 3 tikina e 15, ka o cakava na nomu vakadidike, o na kila ni tiko oqo eso na soqosoqo lotu e sega tiko ni yavutaki vakaoti ena vosa ni Kalou. Nanuma tiko na Kalou ko e tukuna ni dau tiko ga koya ena dua na vale, e sega ni dau tiko koya ena dua na vale e tara ena liga ni tamata. Sa rauta me okata o koya me nona vale na soqosoqo lotu ko yavutaki ena vosa ni Kalou, baleta na soqosoqo lotu oya e sega ni yavutaki vua na tamata, e yavutaki ena vosa ni Kalou. Na soqosoqo lotu dina ni Kalou, turaga kei na marama, e sega ni dua na ka vakatamata e dodonu me kune kina. Na ka kece me kune ena soqosoqo lotu ni Kalou e ka vakalou, oya na vuna ena via tiko kina o koya. Sa dina baleta na soqosoqo lotu e tukuna na iVola Tabu ni yago i Karisito. Ka vakatautauvatataki tiko o Jisu me tagane ka na soqosoqo lotu na yalewa. Me vaka ga na yalewa a buli mai na yago ni tagane o Atama, o Ivi a buli mai na yago i Atama, sa vaka kina na soqosoqo lotu e vakatokai me yago i Jisu Karisito, baleta ena vuku ni yago i Jisu e basika mai kina na soqosoqo lotu dina. Na Kalou o koya na dau tiko ga ena dua na soqosoqo lotu e yavutaki ena ka kece vakalou. Na vuna, baleta o koya e sega ni dau tiko ena dua na vale se dua na soqosoqo lotu e caka ena liga ni tamata. Sa na dei kina ni dua na soqosoqo lotu e kune tiko kina e dua na ka vakatamata, na Kalou ena sega ni rawa ni tiko kina. Kila na keda nikua ena loma ni bai ni lotu vaKarisito, na iVola Tabu, mo tukuna qo, na lotu vaKarisito, na soqosoqo lotu ni Kalou. E tikitiki ni nona veiqaravi na vakamau. Oya na vuna e dau caka kina na lotu ni vakamau. E dei tu oya baleta na Kalou, koya na taukei ni lotu, a cakava na imatai ni vakamau mai na iVakatekivu, ena Vakatekivu na wase e 2. Sa dei tiko kina ni soqosoqo lotu e tiki tiko ni nona itavi na qaravi ni lotu ni vakamau. Ia e vakamautaki ga na tagane kei na yalewa, na yalewa kei na tagane. Nikua sa kune tiko ena noda vuravura eso na soqosoqo lotu sa ra cakava tiko na vakamautaki ni tagane kei na tagane kei na yalewa kei na yalewa. Nanuma tiko, kevaka e dua na ka e kune ena loma ni soqosoqo lotu e vakatamata ka sega ni yavutaki ena vosa ni Kalou, na Kalou e sega ni tiko kina. Na matanitu, na veika kece me baleta na matanitu, laiva ga na matanitu me vakaukauwataka. Laiva na lotu me cakava ga na nona cakacaka, sa i koya na bisinisi ni vakabula yalo. Oya na laini e dodonu me ciciva na soqosoqo lotu. Ia nikua na soqosoqo lotu sa vakayagataki tiko me vakaukauwataka na lawa ni matanitu. Laiva na matanitu me cakava ga na nona cakacaka ko e lesi koya kina na Kalou. O iko soqosoqo lotu, cakava ga na nomu cakacaka, sa i koya na vakabula yalo ki vei Jisu Karisito. Nanuma tiko, ke caka tiko e dua na ka ena nomu soqosoqo lotu e sega ni vaka na vosa ni Kalou, na Kalou ena sega ni rawa ni tiko kina. Na cava na vuna? Kalou e sega ni rawa ni tiko ena dua na vanua se na dua na lotu e tiko kina eso na ka vakatamata. Kevaka e 99% Vola Tabu, ka 1 na pasede e vakatamata, na Kalou e sega ni rawa ni tiko kina. Nikua, sa voleka ni veisoqosoqo lotu vaKarisito kece ga sa celebrate-taka tiko na Easter kei na Christmas. Eda kila kece tiko ni sega ni vakaivolatabu oqo. Ia e tokona tiko na veisoqosoqo lotu. Vei kemuni na veiwekani lomani, niu vosa tiko yani oqo, au vosa tiko vei iko na veiwekani lomani, vei iko na tamata yadudua. Mo cakava me rai tiko na matamu, kevaka o sa kunea na vanua o tiko kina, ni sa sega ni caka tiko na loma ni Kalou ka sa caka tiko na ka vakatamata, address-taka vakadodonu. Address-taka vakadodonu. Kevaka sa kune ni sa dei ka vakalawataki ena loma ni soqosoqo lotu na cala vakaivolatabu oqori, cakava na nomu digidigi. Baleta na Kalou ena sega ni rawa ni tiko ena dua na lotu e caka se yavutaki ena ka vakatamata. Koya ena dau tiko ga ena soqosoqo lotu e yavutaki duadua ga ena vosa ni Kalou. Ni da raica, turaga kei na marama, na soqosoqo lotu, oya na ka e vakatoka na Kalou me nona vale. Kevaka ko sa kunea e dua na soqosoqo lotu e yavutaki ena vosa ni Kalou, vakavinavinaka vakalevu vua. Oqori na ivakaraitaki ni nona lomani iko ka sa kauti iko mai vakavoleka vua ki na dua na soqosoqo lotu ena vakavulici iko mai na veika kece e vakalou. Kevaka e tiko eso na qase ni lotu era sa nodra igu tiko mera cakava na ka kece me vaka na loma ni Kalou, vakavinavinaka vua na Kalou, ni kakua ni yalolailai. Se cava na ka e sotavi, ni ravi tiko ga ena vosa ni Kalou. Baleta sa lailai mai ena dela ni vuravura oqo o ira era rawa ni duri vakadodonu ena dela ni vosa ni Kalou. Ni da raica na iVola Tabu, turaga kei na marama, na vale ni Kalou na nona isoqosoqo lotu. Kevaka iko vakananuma lesu na ka au tukuna mai cake, e rua tiko na vale ni Kalou e tukuna tiko na iVola Tabu. Na kena imatai, koya eda sa qai raica oti ga oqo, na soqosoqo lotu ni Kalou. Na kena ikarua tou na vakarau raica oqo ena Efeso na wase e 2. Na kena ikarua ni vale ni Kalou tou na raica oqo, it is the house of God in its simplest form. Na cava na vale ni Kalou oqo? O na kunea ena Efeso na wase e 2, tikina e 22. Efeso na wase e 2, tikina e 22. Otioti sara tiko ni tikina ena Efeso na wase e 2. Qo na karua ni vale ni Kalou ka uto tiko ni nodatou tukutuku nikua, the master builder. Tou vakaqaqa tiko mai na cava mada na vale e talai mai kina o Jisu ki na vuravura oqo, me mai tara i ke. Na cava na vale ni Kalou e mai tara o Jisu ena vuravura oqo? Tou sa raica ni dua na soqosoqo lotu, na kena ikarua oqo ka uto tiko ni nodatou veitalanoa nikua. Ena Efeso na wase e 2 tikina e 22 ko na wilika kina oqo. O koya dou sa vakatatataki vata tale ga kina me vale ni Kalou ni sa tiko kina na Yalo Tabu. Tukuna tiko na tiki ni Vola Tabu oqo ni o keda na tamata eda vakatatataki cake meda vale ni Kalou ni sa tiko kina na Yalo Tabu. Au marautaka na vakadewa vakaviti, na vakadewa vakavalagi ni vosoti au, baleta o koya e tukuna na vosa oqo: "In whom ye are builded up as the habitation of God." Ena vukuna eda tarai cake kina meda vale ni Kalou ni sa tiko kina na Yalo Tabu. Ena rarama ni Efeso na wase e 2 tikina e 22, o iko vata kei au, o keda kece na tamata, qo na vale e diva tiko na Kalou me mai vakaitikotiko kina. O keda na tamata na vale ni Kalou. E dua vata kina na imatai ni Korinica na wase e 3 tikina e 16, ko e tukuna vaqo: Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, ka sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou? E sega wale ga ni kila ka ni Veiyalayalati Vou na nona via tiko na Kalou ena yago kei na tamata qoka. Qo e vakavuvuli tale ga ena Veiyalayalati Makawa ka konea ena Efeso na wase e 57 tikina e 15, na vakadewa vavalagi e tukuna vaqo: "I dwell in the high and lofty place with him also that is of a contrite and humble spirit." Tukuna i kea na Kalou ni o koya e tiko ena vanua cecere mai lomalagi, ka e tiko tale ga o koya ena loma ni tamata e yalomalumalumu. Ena tolu na ivakadinadina oqo, turaga kei na marama, sa vakaraitaka vei keda na Kalou ni o keda na vale e vinakata tiko o koya me mai tawana ka tiko kina. Sa o koya beka oqo na vale e talai mai kina o Jisu me mai tara ena vuravura oqo? Sa o keda beka na tamata na vale ni Kalou e mai tara o Jisu ena vuravura oqo? Io, turaga kei na marama. Ni ko raica na Efeso na wase e 2 tikina e 22, koya e tekivu tiko ena vosa oqo: O koya dou sa tarai cake kina mo dou vale ni Kalou. Tukuni vaqo, o koya. Na vakadewa vavalagi e kaya, "In whom we are builded up as the habitation of God." O cei qo ena vukuna eda tarai cake kina meda vale ni Kalou? Ni ko wilika na Efeso na wase e 2 tikina e 10, 12 lako sobu, o na raica ni veitalanoataki tiko kina o Jisu. Sa dei kina ni tukuna tiko o Efeso, ena vuku i Jisu eda sa tarai cake kina o keda na tamata meda vale ni Kalou. Ni ko rogoca ya, o na kila, na gauna e wiliki kina na Sakaraia na wase 6 tikina e 12 kei na tikina e 13, ka tukuna na Kalou ni o Jisu ena mai tara ena vuravura oqo na vale ni Kalou. O koya e sega ni vosa tiko me baleta e dua na vale ni lotu se dua na vale cecere. O koya e vosa tiko me baleta na tamata. Na Sakaraia e kaya tiko o koya ni o Jisu e mai lia tamata ka talai mai ki na vuravura oqo me cakavi iko vata kei au me daru vale ni Kalou. Rogoca. Meu lesu tale ki na ka au a tukuna taumada, keda na iTaukei, na gauna dau yaco kina na cagilaba se na waluvu, eda dau vakusakusa ki na vale ni lotu meda kunea kina na bula. Baleta ni da vakararavi tiko ki na vale oya, ena noda nanuma ni Kalou e tiko i kea, ka na noda na lai dro e kea, eda na bula ena loma ni vale oya. Ia vei koya e kila na itukutuku oqo, e kila tiko na tamata oya ni Kalou e sega ni tiko ena vale ko e tara na tamata. Na Kalou ko e tiko kei na tamata. Sa na dina kina ena gauna ni cagilaba, na vanua cava ko tiko kina, o iko na vale ni Kalou. Ke tiko vata kei iko na Kalou ena gauna ni cagilaba se na gauna ni waluvu, o na maroroi, baleta o iko sara ga na vale ni Kalou. Mo kakua ni vakararavi ki na vale oya. Baleta na Kalou e sega ni mai via tiko ena vale e tara ena liga. Na Kalou e via mai tiko vata kei iko. Baleta ni tukuni qo, na tamata sara ga na vale ni Kalou. Me daru, na Kalou qai sega ni yaco ga i kea na nona vakamacala, qai vakuria na Kalou. E tukuna tiko i kea na Kalou ena Efeso na wase e 2 tikina e 22, ni o keda na tamata eda vakatatataki meda vale ni Kalou ni sa tiko kei keda na Yalo Tabu. E tiko vata kei keda na Kalou through His Holy Spirit. Oqo e vakadinadinataka vei keda na imatai ni Korinica na wase e 6, tikina e 19, ko e tukuna vakaoqo: E vakaevei, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou, dou sa rawata mai vua na Kalou? Na Kalou e via mai vakatikotiko ena yago oqo through His Spirit. Rogoca, rogoca. Ni ko sa taura rawa ya, o na kila na ka a sa tukuni tiko mai, na inaki ni nona lako mai o Jisu me cakava na tamata me vale ni Kalou. Kevaka na Kalou e dau tiko vua na tamata through His Spirit, o na kila na inaki ni nona talai mai o Jisu me vakarautaka na tamata me rawa ni mai tiko i lomana na Yalo Tabu. Ni rogoca? Jesus has only one mission, and that is to make man the habitation of the Holy Spirit. Kevaka iko via kila e curumi iko vakacava na Yalo Tabu, e rawati vakacava na Yalo Tabu me mai tiko sara ga ena yagomu oqori, vakamuria tiko na itukutuku oqo, na Kalou ena vakaraitaka vei iko through the master builder. Tou sa raica oqo na nona mai vakavale vei keda na Kalou, it happens ena nona mai tiko ena yago oqo na Yalo Tabu ni Kalou. Ni rogoca sara vakavinaka oqo, turaga kei na marama. Na gauna e mai tiko kina ena yago oqo na Kalou, na Yalo Tabu, e vica vata na ka talei e kauta mai o koya vata kei koya mo taukena. Oya o na raica ena Efeso wase 2 tiko ga oqo, ni rogoca. Efeso na wase 2, tikina e 18 kei na tikina e 19. Ni rogoca oqo na tikina e 18. Ni sa i koya, ni sa i Jisu, eda sa torova rawa kina na Tamada ko i keda kece ga ena yalo e dua bau ga. Ena vuku i Jisu, e curu rawa kina vei keda na Yalo Tabu, e mai tiko kina vata kei keda na Yalo Tabu, ka rawa kina vei keda meda torova na Kalou na Tamana. Dua tale kena vosavosataki rawarawa oqo. Ena vuku i Jisu kei na cakacaka e mai cakava o koya, e rawa kina vei keda meda vale ni Kalou, ka tiko i lomada na Yalo Tabu, ka eda sema kina ki vua na Kalou na Tamana. Rogoca na ka sa qai tarava mai ni sa tiko i lomamu na Yalo Tabu, ena tikina ka tarava, tikina e 19, ni rogoca. O koya oqo dou sa qai sega tiko ni vulagi kina se kai tani, dou sa koro vata ga kei ira era sa lotu. Na gauna sa tiko kina i lomamu na Yalo Tabu, o iko sa koro vata kei ira sa lotu. Au marautaka na vakadewa vavalagi baleta ni tukuna vaqo o koya, "You now become citizens together with the saints." Ni sa tiko i lomamu na Yalo Tabu, turaga kei na marama, o iko sa citizen tiko. Ni tukuni vaqo citizen, e kena ibalebale ya ni ko taukena se ko lewena tiko e dua na matanitu kei na dua na city. Na Kalou e dua ga na nona city, ka e vakatoka tiko na Vakatakila na wase e 21, kauta sobu ki na 22, na Jerusalemi vou, the city of God. Sa dei kina ni sa tiko i lomamu na Yalo Tabu, ni ko sa vale ni Kalou, o iko sa citizen of heaven. You are a citizen of the New Jerusalem. Ni rogoca, e dua na ka e muria mai qo. Baleta ni o iko sa lewe ni vanua mai lomalagi, na vuravura oqo sa sega tale ni qai nomu vanua. Because of that, e tukuna o Jisu, era na vakacacani kemudou, baleta ni dou sa sega ni kai vuravura oqo, dou sa sega ni vakavuravura. Every citizen of heaven ena tiki ni noda bula na vakacacani. Ni ko lotu dina vua na Kalou, oya e tiki ni lakolako vata kei koya. Kila, meda marautaka na kena kaukauwa ga na trial me vakadeitaka i lomada, sa dei tu vakavinaka ni o keda, noda koro e tiko mai lomalagi. Tukuna vei keda o Efeso, ni tiko i lomada na Yalo Tabu, we become the citizens of heaven. Eda koro vata kei ira era sa lotu. Rogoca na ka qai sema yani vata kei na promise qoka. Tikina e 19 tiko ga qo. Dou sa koro vata kei ira era sa lotu, ka dou sa lewe ni vale ni Kalou. Ni sa tiko i lomada na Yalo Tabu ka eda sa vale ni Kalou, we become citizens of the New Jerusalem, ka eda sa lewena na vuvale ni Kalou. O Roma na wase e 8, tikina e 14 lako sobu ki na tikina e 16, qai tukuna vei keda, na Yalo Tabu ko e tiko ena lomada sa tusanaka ni da sa luve ni Kalou, eda kaci kina, Apa, Tamada. Ni tiko i lomamu na Yalo Tabu, e rua na ka sa nomu. Dua, you become citizen of the New Jerusalem. Na kena ikarua, iko sa lewena na matavuvale ni Kalou. Sega wale ga ni yaco i kea, turaga kei na marama, e dua tale na ka e solia yani vata kei iko, e solia vata yani na Kalou. Ko na kunea qo ena Iperiu na wase e 12, au na wilika vei keda na vakadewa vakavalagi, baleta ni sega ena vakadewa vakaviti, na malanivosa e kune na vakadewa vakavalagi. Iperiu na wase e 12, tikina e 22, ni rogoca. But you are come unto Mount Zion, and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem. Talanoataki tiko qo na city ko e tiko mai qo i lomalagi, na Jerusalemi vou. Rogoca na ka qai kuria. And to an innumerable company of angels. Mai na koro tabu na Jerusalemi vou e tiko i loma e vuqa, e vuqa, e vuqa na agilosi. Ni ko sa citizen ni New Jerusalem, o iko na veitokani vata kei ira na agilosi ko ra taukei tiko ni koro ya. Qai rogoca na ka e kuria yani na Kalou ena tikina ka tarava, qo e bibi. To the general assembly and church of the firstborn, which are written in heaven. Rogoca, ni ko sa citizen ni Jerusalemi vou, tukuni tiko qo, o iko sa lewena na soqosoqo lotu ni Kalou bula ko e vakatokai tiko qo, the church of the firstborn. O iko, na nomu soqosoqo lotu, sa sega ni qai kune ena vuravura qo. Nomu soqosoqo lotu ko e tiko mai lomalagi. Kila qo me vakayaloqaqataki kemuni na tamata ena nomuni cavuikalawa mo ni muria na dina, o ni sa sotava na dredre. O ni sa musu mai na nomuni matavuvale. Baleta ni ko via muria ka talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Ni ko sa via vakasigatabu, sa musu mai iko mai na matavuvale kei na koro. Sa musu mai na nomu cakacaka. Sa musu mai na nomu soqosoqo lotu, ni ko sa via muria na loma ni Kalou. Ia vakavinavinaka vua na Kalou, na nomu musu mai qori, you have now become a member of the kingdom of God, a citizen of heaven. Nomu passport vakayalo e sega ni passport ni vuravura qo. Nomu passport vakayalo e passport ni lomalagi. Iko nomu tiko i vuravura qo, iko sa tiko vulagi ga. O sa na nanamaki tiko ena gauna o na mai kau kina. O sa lewena tale ga na soqosoqo lotu ni Kalou bula mai lomalagi. Kila, meda vinakata cake vakalevu me volai na yacada mai na soqosoqo lotu mai lomalagi. E rawa ni boko na yacada ena soqosoqo lotu ena vuravura oqo, ena noda via muria na dina, me kakua ga ni boko na yacada mai na soqosoqo lotu mai lomalagi. Ni tiko i lomamu na Yalo Tabu, instantly iko sa yaco mo citizen ni Jerusalemi vou. Sa ko luve ni Kalou baleta ni ko sa vuvale ni Kalou. Sa ko lewena na soqosoqo lotu ni Kalou bula mai lomalagi ka e wili lewe tu ni soqosoqo lotu ya o ira na agilosi. Sega wale ga ni yaco i kea, turaga kei na marama. E dua tale na ka e vakuria mai na Kalou, ni ko sa vale ni Kalou ka tiko i lomamu na Yalo Tabu. Na Efeso na wase 2 tikina e 19, eda wilika tiko ni sa tiko vei keda na Yalo Tabu, eda sa vuvale ni Kalou. Na vosa oqo vuvale se na vakasama ni vuvale, e sega ni dua na tamata ena vuravura oqo e vulagi kina. Baleta in one way or the other, o keda oqo eda lewena kece tiko e dua na vuvale. O yau kei na luvequ o Gani kei Waqa, keitou dua na vuvale. Na ka e cakavi keitou me keitou vuvale vata oqo, na DNA ko e tiko ena neitou dra. Na dra ko e drodro tiko oqo ena yagoqu, e drodro tale tiko ga vei rau na luvequ. Ka oya na ka e cakavi rau, kei au me keitou dua na vuvale, na DNA kei na dra. Na kaukauwa ni DNA se na dra e vaka toka oqo. Au sa talanoataka oti ena dua na gauna a vakaitavi kina i Suva. Au a talanoataka tiko ena ni se qai vula tolu se vula va o gani. Keirau a davo vata tiko e dua na siga, au vakaraica toka na nona davo na luvequ, kau kurabuitaka tiko na kaukauwa ni Kalou ena nona solia vei au e dua na gone davo toka, au vakasaravi gani toka na nona moce toka. Na watiqu o Ana, e dua na ka e dau vei ira era kilai koya vinaka, kilai koya vavoleka. O Ana, e gauna e dau vakacegu tu kina se gauna e dau dadabe me sega ni cakava tu kina o koya e dua na ka, o koya e dau vamasia, ena rawa ni vamasia tiko o koya e dua na material. Na material ni lokoloko, se dua na tutuvi, se dua na siti. Ena dau vakamasia tiko vaqo o koya. E vaka tiko ya na nona varau ni bula o Ana. Na gauna keirau davo vata tiko kina na luvequ oqo ka moce tiko o koya, au vakasaravi koya, au qai raica na ligana yavavala tiko. Moce tiko o koya. Au sa qai vamuria sobu sara na ligana meu raica na cava na vuna e yavavala tiko kina. Au qai raica na luvequ oqo sa qai yabaki 3, sa qai vosoti au, yabaki 3 dina. Vakamasia tiko o koya na waqa ni lokoloko. Sa qai yabaki 3. O Ana a sega vakadua ni vakavulica vua na itovo ya. Ia e kila mai vei o gani na itovo ya. Ko e kila ni vakavulica vei koya na dra ko e tiko ya vua. Baleta na dra oya e dra ni tinana. Na nona DNA o Ana ko e tiko ya vei luvena e effect-taka na itovo nei luvena. Sa vaka kina, turaga kei na marama, tukuna na Efeso na wase 2 tikina e 19, ni sa tiko vei keda na Yalo Tabu, eda sa vuvale ni Kalou. Sa ivakaraitaki tiko ya ni Yalo Tabu qo na DNA ni Kalou. Ni sa tiko i lomada na Yalo Tabu, ena drodro mai ki vei keda na tovo kei na bula ni Kalou. Na gauna oya, na nomu vosota vakadede e sa ka ni marau. Na gauna oya, na bulataki ni vunau e 10, na nomu sega ni yalo ca, na nomu sega ni lasu, na nomu sega ni vuvu. Oqo e sa na automatic ga mai, baleta tiko na DNA ni Kalou, na Yalo Tabu, sa tiko oqori i lomamu. Niu tevuka na matamuni na veika kece oqo, turaga kei na marama, ni na raica na gauna ga sa dabe kina na Yalo Tabu i lomamu, ko sa lewena na matanitu ni Kalou, ko sa lewena na soqosoqo lotu ni Kalou ko e tiko mai lomalagi, ko sa lewena na vuvale ni Kalou, ka sa rawa oqo vei iko mo bulataka na tovo ni Kalou. E yaco kece ga oya ena nona mai tiko i lomamu na Yalo Tabu. Ena dodonu kina meda vakavinavinaka vei Jisu, baleta ena vuku ni nona cakacaka kei na nona mai bula i vuravura oqo, e rawa kece kina vei keda na ka kece oqo. E rawati vakacava? Me caka ga na tamata me mai tiko i lomana na Yalo Tabu. Ni ko raica ya, turaga kei na marama, oh, this is a wonderful gift. E rawati ga ni tiko i lomada na Yalo Tabu. Ni ko raica na talei ni solisoli e solia mai na Kalou vei keda ni sa tiko i lomada na Yalo Tabu, ena vinaka meda na taroga kina na taro oqo. Kevaka o Jisu e talai mai na vuravura oqo me cakavi keda meda vale ni Kalou, au via kila na gauna cava sa vakayacora oti kina o Jisu na nona cakacaka ka rawa kina vei au meu vale ni Kalou nikua ena gauna oqo. Na gauna cava sa vakayacora oti kina o Jisu? Kevaka e sa vakayacora oti o Jisu, ia meu kila na gauna cava sa cakava oti kina, meu rawa ni kila na ka meu cakava, meu vale kina ni Kalou, ka noqu na isolisoli talei kece ko e tukuna tiko vei keda na iVola Tabu. Kevaka e se bera ni yaco na vakaoti ni cakacaka oya ni noqu vuki o yau meu vale ni Kalou, meu nanamaki ena gauna ena oti kina, kau sa na rawa kina ni vale ni Kalou, vale ni Yalo Tabu. Na gauna cava sara mada e sa mai vakaoti kina o Jisu na cakacaka ni nona tara ena vuravura oqo ka cakavi keda na tamata meda vale ni Kalou? Na gauna cava? Na sau ni taro, turaga kei na marama, e tiko ga ena noda key text ena Sakaraia na wase e 6, tikina e 12 kei na tikina e 13. Au na wilika vei keda. Tikina e 13, au kerekere mo ni vakarorogo sara vakavinaka, o ni na raica ni tukuni veitaravi mai qo e so na ka. Qo, ni rogoca na tikina e 13. Io, ena tara ko koya na vale ni Kalou. Ni sa tara oti o Jisu, ni sa oti na nona cakava o Jisu na cakacaka kece meda vale ni Kalou o keda na tamata. Rogoca na ka sa qai yaco vei Jisu. Ena tu tale ga vua na kena iukuuku, ia ena tiko ena nona itikotiko vakaturaga, ka lewa ko koya, ena bete tale ga ko koya ena nona itikotiko vakaturaga. Meu vakamacalataka. E tukuna tiko vei keda na tikina e 13, na ka e tarava mai, ni sa cakava o Jisu na nona cakacaka, ni sa cakavi keda o Jisu meda vale ni Kalou, ni sa oti na cakacaka oqo, na ka e tarava mai oqo. Sa na tiko o koya ena tikotiko vakaturaga, ka e sa na bete o koya ena nona tikotiko vakaturaga. Ni rogoca? Kevaka eda via kila na gauna sa mai complete taki kina na cakacaka ni noda tara o keda meda vale ni Kalou, e tukuna tiko vei keda o Sekaraia, ena qai yaco, o na kila rawa oya na gauna o sa raica kina ni sa dabe o Jisu me tui ka bete. Ni da sa toboka rawa na gauna sa tui ka bete kina o Jisu, sa matata vei keda i kea ni sa vakaotia o koya na cakacaka ni noda vukica o keda meda vale ni Kalou ka vale ni Yalo Tabu. Au taroga kina, na gauna cava sara mada e sa tui ka bete kina o Jisu Karisito? O ni na kunea oqo, turaga kei na marama, ena Iperiu na wase 8 tikina e 1. Au na wilika na vakadewa vakavalagi. Tukuna vaqo na vakadewa vavalagi. Of the things which we have spoken, this is the sum. We have such a high priest that is set down at the right hand of the throne of the majesty of heaven. E tukuna vei keda na Iperiu ni o Jisu sa noda bete levu, ka e sa dabe tiko koya ena throne me tui mai lomalagi. Na gauna cava e yaco kina oqo? Na gauna cava e sa tiko kina o Jisu me tui ka bete? Na Iperiu na wase 12, tikina e 2, qai tukuna vei keda na gauna. Ni rogoca na vakadewa vavalagi, e tukuna vaka oqo: Looking unto Jesus, Iperiu na wase 12, tikina e 2. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy set before him endured the cross, despised the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Tukuna vei keda o Iperiu, o Jisu sa dabe me tui, ka tou kila tiko ni qo na nona itutu vakabete, sa dabe o Jisu me tui ka bete ena gauna sa mate oti kina ena kauveilatai, tucake tale mai, lako i lomalagi. Kevaka e kaya o Sakaraia na gauna sa dabe kina o Jisu me tui ka bete, oya sa vakaraitaki ni sa cakava oti o koya na ka kece me rawa vei iko mo vale ni Kalou. Ka eda sa raica oqo ni o Jisu sa tui ka bete tiko ena gauna oqo, nona sa tucake mai na mate ka lako i lomalagi, sa na matata vei iko kei au nikua sa caka oti na ka kece me rawa vei iko vata kei au me daru vale ni Kalou. It's been done. Kena ibalebale, turaga kei na marama, kevaka iko vinakata mo vale ni Kalou, ko vinakata me tiko i lomamu na Yalo Tabu, it can be done now. 'Cause the work has been done. Iko via kila na exact moment a mai vakaotia kina o Jisu na cakacaka ni vukici na tamata me vale ni Kalou, o na kila na gauna e kailavaka kina o koya, sa oti. Mai na bula taucoko nei Jisu, mai na nona gone me yacova na nona qase, dua ga na gauna a lako mai kina na tebe ni gusuna na vosa oqo, sa oti. It is finished. Eda kila oya a yaco mai Kalivari. Na nona tukuna o Jisu sa oti, oya na nona tusanaka tiko ki vua na Tamana, ki vei keda kece, kevaka eda vakarorogo vakayalo. Na cakacaka kece me yaco na tamata me vale ni Kalou, sa oti qo ena cavuka ni noqu icegu. It was at the cross that the work was finished. Even at the cross, e tusanaka o Jisu ni o koya na master builder. O keda na tamata, Na kau kei na ivako eda dau vakaveiwekanitaka kei na tara ni vale. Se vale cava e tara na vuravura oqo, ena sega ni yali kina na kau kei na ivako. And the master builder declared that he is still the master builder. The work was done. Ena nona lili ena dua na kauveilatai ka vakoti kina o koya. Vua na tamata e vakarorogo tiko, e kila o koya, qo sa rawa vei au meu vale ni Kalou. The work has been done. Na ivakadinadina ni nona mate o Jisu, qo na ka sa caka, na kena mai vakaoti na cakacaka ni noda vukica o keda meda vale ni Kalou, na kena ivakadinadina qo. Ni ko wilika na Joni na wase e 20, e tekivu tu na tikina e 1 ni tukuni ni qo na imatai ni siga ni wiki, na mataka ni siga Sade. Ni ko vakawilika sobu, o na wilika ni ratou soqoni tiko na tisaipeli, na tikina e 19, ena nodratou rere, ratou soqoni tiko ena dua na vale. Qai tukuni vaqo ni basika yani o Jisu. Kena siga Vakaraubuka mate o Jisu, kena Siga Tabu e rokova tu o Jisu na Siga Tabu ena nona vakacegu tu ena nona ibulubulu. Ena kena siga Sade, na kena yakavi, eda kila kece tiko ena kena mataka lailai ni siga Sade qo sa tu cake o Jisu. Ena yakavi ni siga Sade qoka, tu cake mai o koya ena mataka lailai, ena kena yakavi, soqoni tiko o ratou na tisaipeli, basika yani o Jisu ena kedratou maliwa. Rogoca na ka sa qai cakava na iVakabula ena Joni na wase e 20 qo. Ni sa tu cake mai o koya mai na mate. Joni na wase e 20, tikina e 22, ni rogoca. Ia ni sa vosa vakaoqo ko koya, sa ceguvi ira ka kaya, me curumi kemudou na Yalo Tabu. Ni raica? As soon as Jesus rose from the dead, ena kena yakavi, sa solia sara ga o koya na Yalo Tabu me tiko ena lomadratou na tisaipeli. Na cava na vuna? Baleta ni kila tiko na iVakabula, na ka kece e gadrevi me caka me vale ni Kalou na tamata, sa mai yaco ena gauna e cavuka kina na noqu icegu ena siga Vakaraubuka. Tu cake ga mai o koya na mate, sa solia sara ga o koya na Yalo Tabu me vale ni Kalou o ratou na tisaipeli. Oya, turaga kei na marama, na ivakadinadina ki vei keda kece, na ka a caka mai Kalivari, it is more than enough. Se cava na vakarau ni bula iko bula kina, se cava na isususu iko susu kina, se cava na veika e tu qori vei iko e rawa ni kaya na tamata ni ko sega ni rawa ni vakayagataki mai vua na Kalou, na Jisu Karisito sa cakava na ka kece e necessary mo vukici ka tarai cake mo vale ni Yalo Tabu ka tikotiko ni Kalou. What a wonderful thought. Bolea o Jisu ya me rawa vei iko vata kei au nikua mo daru vale ni Kalou. Rogoca. Au sa dau tukuna oti, na dra ni Luve ni Kalou. Kevaka o vakayagataka na dra ni Luve ni Kalou mo kerea na Tamana me soli vei iko na Yalo Tabu nikua, ena solia na Tamana. Na kena ivakadinadina oqo me vakadei ni yalomu. Ni ko wilika na Vakatekivu na wase 4, o na wilika i kea na gauna sa labati kina o Epeli, na Kalou qai tukuna vei Keni, Keni, na dra nei tacimu sa tagi mai vei au mai na qele. Kila na Kalou, na Dauniveibuli, koya e kila kece tu na vosa ni ka kece e bulia. Na nodra veitalanoa na manumanu, o keda na tamata eda sega ni kila. Na Kalou na Dauniveibuli e kila, baleta o koya e bulia na manumanu. Da raica oqo, na dra mada ga e tagi vua na Kalou, e kila na Kalou ni tagi yani vua na dra nei Epeli. Nanuma tiko, o Epeli e tamata. Kevaka e rogoca na Kalou na tagi ni dra nei Epeli, sa qai vakacava na tagi ni dra nei Luvena? Ni gauna e present-taka kina o Jisu na nona dra ki vua na Tamana, na Kalou e rogoca tu na tagi ni dra ni Luvena. And because of the blood of his Son, oya na guarantee ni Kalou na solia na Yalo Tabu ka cakavi iko mo vale ni Kalou. E dredre na curumi ni Yalo Tabu nikua, na kena curu i lomada, e sega ni dredre, turaga kei na marama. It can be done. O iko mo sema ki vua na master builder. Kila au sa tukuna oti, e? Na dra oya e limited offer tiko. Limited time offer. Nomu bula, iko sega ni kila ni mataka o na yadra se sega. Ia nikua, it can be yours. E rawa ni ko vale ni Kalou ni sa tiko i lomamu na Yalo Tabu through the master builder. Kemuni na veiwekani lomani, ni da tinia na noda itukutuku, na dina ni Siga Tabu, na dina ni vunau e 10, na dina ni tiko bulabula, na dina kece qo, they cannot do anything for us kevaka e se bera ni cakacaka rawa na master builder. Era waraka kece tu ira me dave na dra ni Luve ni Kalou mai Kalivari, era na qai rawa ni cakacaka na dina kece qo ki na noda bula. Sa na dina kina vei iko ni ko vakasigatabu tiko, ni ko talairawarawa tiko ki na ivunau, ni ko talairawarawa tiko ki na lawa ni tiko bulabula. Never forget to have a relationship with the master builder. Ni ko sa vale ni Kalou rawa, sa tiko na Yalo Tabu, era na qai cakacaka na dina kece qo ena gauna ko talairawarawa kina. Na kena yaco mai vei keda na tukutuku qo, turaga kei na marama, sa ivakaraitaki ni Kalou e via cakava. Na nomu sema mai nikua e ivakadinadina ni Kalou e via cakava vei iko. Vei kemudou na cauravou, na noqu, na timi dou tiko ena loma ni studio, na nomudou rogoca na itukutuku qo sa ivakadinadina ni Kalou e via cakava tale ga vei kemudou. Meu tukuna tale, na dra oqo ko e rawati kina na noda vale ni Kalou e limited time offer. Me veivuke vei keda na Yalo Tabu, me cikevi keda, meda recommit-taka tale vakadua na noda bula ni veiwekani vua na noda iVakabula. Au sureti keda na vanua eda tiko kina, me lolou na uluda, meda vakasuka vua na Kalou na vakavinavinaka levu ni cakacaka me cakava na Luvena ena vukuda. Kemuni saka na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ni a bolea na Luvemu me mate me rawa kina na isolisoli talei oqo. Keimami sa dau rogoca vakawasoma, keimami sa kila. Ia nikua Turaga, au kerekere, lidika tale vakadua na livaliva ni nomuni bula ki na lomai keimami, me vakayadrata na bula, me keimami soli keimami tale vakadua vakaoti vei kemuni. Oqo sa noqu masu ka tataunaka vei kemuni, baleta ena vakatautaki kina na bula. Ena yaca talei ni Luvemuni ko Jisu, kerea mo ni rogoca, na neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni.